Hands, right, both holding. Sam Jones. Yn gweld rhediad ffwmpa Mwanddwyn fan hyn. Mewn i'r cwrt Cosby a mae Mwanddwyn canfod y gornel bella. Dim gobaith i Daniel Higgs yn fan'na. Dim ond 3 munud wedi chwarae fan hyn. A Met Caerdydd yn gwneud yr hynny allan nhw i drio gorffen yn y 6 ucha. Mae nhw ar y blaen yn fan hyn. Mae nhw angen ffafr gan Lanelli. A Slayer yn fan'na yn ildio'r meddiant. A symud slick yn fan'na Sam Jones at Jasper Payne. Payne i'r canol, Ryan Reynolds gafodd yr ergyd. Mwanddwyn ôl i'r canol. A Pen-y-bont yn clirio yn y diwedd, ond dyna i chi gyfle. A dyna i chi chwarae campus gan y myfyrwyr. O, just angen ergyd ar y diwedd. Mynydd cae gan Billy Borge. Y bel mlaen i ffwmpa Mwanddwyn. Mwanddwyn llusgo hwnna heibio'r postyn. Wel, Met Caerdydd yn creu cyfle allan o'n unllen fan'na. A bel yn disgyn yn garedig i ffwmpa Mwanddwyn. Creodd y cyfle i'w hun, mewn ffordd. Ond oedd o methu a dyblu mantais Met Caerdydd. Taflad hir Mal Davies. Y peniad mlaen, mewn i'r cwrt Cosby. Os o gyfle i Noah Daly droi. Arbediad rhagorol gan Sam Seeger. Llaw gry. A Daly'n edrych fel bod o wedi unioni'r sgôr. Mae'n siŵr i fod o'n credu hynny ar ôl troi'n wych yn y cwrt Cosby. Owen. A'r basna'n dod o hyd i Mal Davies. Croesiad Dwfn ganddo fo. O, mae'n cyrraedd y canol! O, rywsyd oddi ar y llinell! Billy Borge gafodd yr ergyd. A rywsyd o ddim yn croesi'r llinell. A Bale di disgyn yn garedig iddo fo. Y golwr Sam Seeger wedi giro. Sut yn y byd, di Pen-y-bont ddim yn gyfartal. O, Sam Seeger wedi casglu hwnna tu allan i'r cwrt Cosby. Dyna mae'r Llemanwr, dwi'n meddwl, wedi awgrymu. Y Bale yn hir yn fan'na. Seeger wedi dod allan. Mi oedd hwnna'n edrych fel bod o tu allan i'r cwrt Cosby, mae rhaid deud. Yna sgwrs rhwng Seeger, CJ Craven, capten Met Caerdydd, a'r dyfarnwr Ben Williams. Ac mae'n gerdyn coch i Seeger. Dyna'r penderfyniad mae'r dyfarnwr wedi wneud. Cain Owen yn taro'r gegrydd, Celedd Absalom yn gorfod gwneud arbediad yn syth ar ôl dod i'r cae. Llaw gadarn ganddo fo. Mal Davies ar tafliad, nôl at Cain Owen. Os o le i Owen Pritchard y groesi, tua'r canol mae'n mynd. Flynn Green ar y postyn pella, Daly yno, Johan Phillips sy'n ei gwasgu hi mewn. A Pen-y-bont yn gyfartal. A'r dyn o fantais yn talu ffordd. Phillips yn y lle iawn yn y cwrt Cosby. Yn gwasgu hwnna heibio i Celedd Absalom. Mewn i'r canol, mae'n mynd. Daniel Higgs yn dal hwnna'n awdurdodol. Yna ddigonedd o le fan hyn i Noah Daly redeg. Daly yn teimlo dwylo Matthew Chubb yn ei gefn o ar bas na'n hyfryd. At Johan Phillips. Phillips i ergyd o wedi rwystro, dal yno. Ail gynnig wedi rwystro eto. Daly tro ma! Honna heibio'r postyn. Ddim yn bell o gwbl. A Daly yn dod mor agos at roi Pen-y-bont ar y blaen.